o chwrai no se palonani. Busu songno manai sinai. Manai sinai ta abono. বন্ধুদেরকে অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই। গত 16 তারিখ এপ্রিল 2025, সবাই আপনারা দেখতে পেয়েছেন ইউটিউব মাধ্যমে বা বিভিন্ন নিউজ মাধ্যমে আমাদের 47 আমবাসা কনস্টিটিউয়েন্সি অন্তর্গত রায়পাশা ভিলেজ কমিটির আন্ডারে এক এমজিএনরেগা কাজ হয়েছিল। সেইখানে গতকাল 11টা নাগাদ, আনুমানিক 11টা নাগাদ এক বড় গাছ আটকা পড়ে লেবারদের উপরে পড়েছে। তো স্পট ডেথ একজন হয়েছে মহিলা। এটার পর আরেকজন, এখন যে আমরা এখানে এসেছি, যে রবার্ট মোলসম, উনি হসপিটালে গিয়ে মারা যান। তো গতকাল আমি আসতে পারলাম না, কারণ একটা আমার এই ম্যারেজ সেরেমনি ছিল আমার শালির মেয়ের, এই জন্য আমি গতকাল খবর পেলেও, আসতে চাইলেও এখানে আমি উপস্থিত থাকতে পারি নাই। তো আজকে আমরা আমাদের এই তিপ্রা মথা block committee general secretary, regional committee president এবং অন্যান্য নেতৃত্বের সাথে মোবাইল ফোনে যোগাযোগ করে আজকে তাদের এই পরিবারে আমরা দেখতে এসেছি। তো আজকে উনি ইয়ে হবে, তো এটাই আমরা চাই তাদের এই পরিবারে, ভগবান তাদেরকে আশীর্বাদ করুক। মারা তো গেল, তবু আমরা চেষ্টা করব অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভ মাধ্যমে কি করা যায়, কিভাবে আমরা তাদেরকে সাহায্য করতে পারি, সেটা আমরা দেখব। এবং এই রবার্ট মোলসমের আত্মা আমরা ঈশ্বরের কাছে আমরা শান্তি থাকুক, এটা কামনা করি। আর আগামী দিনে তাদের পাশে আমরা থাকবো। মারা গেছে দুজন, একজন মহিলা এই রবার্ট মোলসমের বাড়িতে প্রথম, এখন আমরা এসেছি, এটার পর আমরা আবার যাবো একজন মহিলার বাড়িতে, উনিও মোলসম। ও আমি যতটুকু খবর পেয়েছি, উনির একটা মেয়ে, ছেলে আছে বলে ওই মেয়ের, তো একটা এর মেয়ে আছে, তাদের বাড়িতে আমরা এটার পর আমরা আবার এখানেই আমরা যাবো। Tini belaino chwng dukhito, tamo hwnkhe miya o Raipasa Village Committee ni under o kaisa Nailapha ni elaka bono rega khaiphani o hothat khai buphang kwlaiwi thwimani, o thwimani jaga o tini o chwng joto chini o Ambassa, 47 Ambassa ni chini Tipra Motha ni leaders rok bai khe chwng kisa phaiwi borokno o nukhungo naiphaikha. O thwinaini bumung wngkha Johi Molsom, hwnkhe bini buphani bumung wngkha Joibasi Molsom. Khe o thwinaini bo kaisa chwrai 1 bosor 3 din. Khe tabuk belaino kha khamlaikha chwngbo, obo hai durgothona wngmani. Hwnkhe obono chwng procession, administrative procession bai chwng salaikha, borokno bahai khe help khaimano. Tei abono chwng chini je administration ni je SDM songrok kok rikha, norokni je somajo tam khainani dorkar tong, obono khaipaiwi kagoj rok joma riphaidi. Tei obo to keino bo chwng dus khainani kwrwi, hothat khai buphang kwthwi bai borokni saka kwlai manba. Obo kaisa disaster ni o kono kwlai kha, aboni bagwino administration ni procession borok bo kisa misa o disaster ni under o je fund tongmo, ekheno borokno chubanani obo hai hinwi borokno kok rikha, jeto chwngbo salaimani ba. Asa khaio tai to tam hinwi ba, chwngbo joto phaijak oro elaka basi jotono borokni bagwi chwng kha khamkha, dukho mankha, jeto chwrai chikonsa derawi twlang thangmani bagwi ba. Tei chwng o thwinairokni sakao bo borokni atta sorgo thanani bagwi prarthana khaio obo hai. Tei tamno sanai obono, tei tini chwng jotono phaimani bisingo phano kha khammano, tei aswk jorano sawi no ang.